Telefonumuzda CoreFlame uygulamasını açıp çıkan ekrandan şöminemizi seçiyoruz. Ardından BLE numarasını açılan ekrana giriyoruz. BLE numarası kutu üzerinde, kullanım kılavuzu üzerinde ve şömine üzerinde bulunur. Uygulamanın kullanılması için Bluetooth ve konum bilgisi açık olmalıdır. Şöminemiz mobil uygulamayla kullanıma hazırdır. Şöminemizi ana ekrandaki açma kutusuyla açıyoruz. Isıtıcımızı telefonumuzun ekranındaki ısıtma bölümünden açıyoruz. İstersek ikinci kademe, istersek birinci kademede kullanıyoruz. Zaman ayarını hemen altındaki alandan yapıyoruz. Sağ alt kısımda ışık kontrol alanı bulunuyor. Bu alandan istediğimiz renk aydınlatmayı seçebilir, alevi açıp kapatabilir veya odun parlaklığını ayarlayabilirsiniz. Sol alt kısımda müzik bölümünden kayıtlı 10 ambiyans sesini ayarlayabilir, ses yüksekliğini kısıp açabilirsiniz. Ayrıca Bluetooth üzerinden müzik uygulamalarından istediğimiz müziği de açabiliriz.